نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا بين يدي
الساعة وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بلغ رسالته ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وترك أمة الإسلامية على بهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من ولاهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين أما بعد اتقوا الله عباد الله فإن من اتقاه وقاه وجمع له خيري الدنيا والآخرة ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب أيها المسلمون إن من فضل الله تعالى على عباده أن قيد لهم مواسم الخيرات والبركات مواسم نزول نفحات ربانية فمن تلك المواسم موسم شهر رمضان موسم نزول الرحمات والبركات موسم مضاعفة الأجور والحسنات موسم العتق والصدقات موسم الإجابة الدعوات وتكفير السيئات فما هي إلا أيام قلائل نستظل ظل الشهر رمضان المبارك وكيف نستقبل هذا الضيف الكريم أولا نستقبل هذا الضيف الكريم بالفرحة والحبوب لأنه موسم تجارة مع رب العالمين قال تعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وكان صلى الله عليه وسلم يهنئ أصحابه بحلول شهر رمضان ثانيا نستقبل هذا الضيف الكريم بتعليم أحكام الصيام وآدابه لنعبد الله تعالى على بصيرة وعلم ونسأل العلماء فيما أشكل علينا قال الله تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ثالثا نستقبل الضيف الكريم بالدعاء والتضرع إلى الله تعالى أن يبلغنا شهر رمضان ويعيننا على صيامه وقيامه وهذا من دعم الصالحين الأبرار رابعا نستقبل شهر رمضان بالعزم الصادق على عبادة الله قال صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى خامسا نستقبل شهر رمضان بمد يد العون والمساعدة إلى إخواننا الذين ينتظرون منا العون والمساعدة ليصوموا رمضان في أمن وإطمئنان ونعلم علما يقينا ألا أننا نمر بالأزمات الاقتصادية ولكن يقال في المثل عندنا
إذا خرجت الحية فاضربها بالعصا التي معك، وكونوا معشر المسلمين في عون إخوانكم فإن الله يعينكم. قال صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما دام العبد ما كان العبد في عون أخيه. سادسا، نستقبل شهر رمضان بشكر الله تعالى على بلوغ رمضان، لأن بلوغ شهر رمضان ونحن على قيد الحياة في صحة وعافية نعمة عظيمة، نعمة عظيمة من الله عز وجل امتن بها علينا، ونسأله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يبلغنا رمضان في صحة وعافية، ويعيننا على صيامه وقيامه وجميع عبادته. سابعا، نستقبل شهر رمضان بالتوبة النصوح، لأن شؤم المعصية يمنعنا من الاستفادة من مواسم الخيرات والبركات. أيها المسلمون، استقبلوا شهركم وأعدوا له، لأن السعيد من استفاد من موسم الخيرات بفعل الطاعات، والشكي من حرم الاستفادة من مواسم الخيرات. قال صلى الله عليه وسلم: وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. وقال صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان: من حرم خيرها فقد حرم. اللهم بارك لنا في شعباننا، وبلغنا رمضان، فإنك نعم المولى ونعم النصير. الله جعل الصيام للإنسان، la paix et la bénédiction soient sur les messagers, sa famille et ses compagnons, et tous ceux qui les suivront jusqu'à aujourd'hui la rétribution. Craignez Allah, chers frères musulmans, sachez que quiconque va observer la piété et la crainte d'Allah, Allah lui protégera. Allah va réunir pour lui le bonheur de la vie de ses vamons et le bonheur de la vie de l'au-delà. Allah nous prévient dans le Saint-Coran: quiconque va observer la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, Allah lui donnera une porte favorable. Chers frères musulmans, il fait partie de la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il a mis les moments bénis pour ses serviteurs. Le moment dans lequel la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala va descendre sur ses serviteurs. Il fait partie de ce moment, le mois de Ramadan. Oui, le moment dans lequel la miséricorde d'Allah va descendre, sa bénédiction va descendre, les récompenses seront multipliées. Le moment de l'affranchissement, le moment de la sacrifice, le moment dans lequel les évocations seront exaucées, le moment dans lequel les péchés seront pardonnés. Oui, ça reste certains jours, nous serons dans le mois de Ramadan. On va accueillir le grand étranger qui est le mois de Ramadan. Et chaque musulman doit poser une question sur lui-même: comment je dois accueillir le mois de Ramadan? Quels sont les comportements
comportement que je dois faire pour accueillir le mois de Ramadan. Voilà certains comportements. Il fait partie de ces comportements, premièrement, d'accueillir le mois de Ramadan avec la joie. Oui, d'accueillir le mois de Ramadan avec la joie. Parce que le mois de Ramadan, c'est un moment dans lequel le musulman va faire le commerce avec son Seigneur. C'est un moment dans lequel le musulman va construire sa vie de l'au-delà. C'est pour cela, Allah le Très Haut a dit, dit par la grâce d'Allah et sa miséricorde, l'être humain doit se réjouir. Cela est meilleur que ce que nous en train de réunir. Oui, il est demandé d'être content. Pour l'arrivée du mois de Ramadan, de l'accueillir avec la joie, parce que c'est le mois dans lequel le musulman va construire sa vie de l'au-delà. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, lorsque le mois de Ramadan sera commencé, il va féliciter ses compagnons et de les encourager de bien adorer Allah pendant ce mois béni. La deuxième chose, nous devons accueillir le mois de Ramadan avec l'apprentissage de connaître les statuts de jeûne et ses comportements. Oui, il est demandé à chaque musulman, avant que tu vas commencer le mois de Ramadan, de connaître les règles des jeûnes. Parce que le mois de Ramadan, c'est un mois de l'adoration. Et pour que tu vas faire cette adoration sur la clairvoyance, tu vas faire cette adoration avec la connaissance. Oui, nous sommes des commerçants. Nous sommes des bons commerçants. Nous n'accepterons jamais de faire le commerce dans l'ignorance. Tu n'accepteras jamais de quitter ici, d'aller en Chine sans demander, sans poser la question. Tu n'accepteras jamais de quitter ici, d'aller à Dubaï sans poser la question. Tu n'accepteras jamais de quitter ici, d'aller au Bénin, ou bien d'aller à Londres, ou bien d'aller à Abidjan sans poser la question. Parce que tu sais réellement, si je ne pose pas la question, si je ne cherche pas à connaître, je vais sortir brevet. Oui, tu as posé la question pour préserver tes biens. Mais est-ce que tu as fait la même chose pour accueillir le monde de Ramadan, pour construire ta vie de l'au-delà? C'est pour cela. Oui, c'est pour cela. Il est obligatoire sur chaque musulman d'accueillir le monde de Ramadan avec l'apprentissage, d'apprendre les règles du jeûne, d'apprendre ses comportements. Et ce que tu ne maîtrises pas, tu ne connais pas, de poser la question sur le savant. Face à nous, ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Si tu ne connais pas une chose, il faut poser la question sur les savants qui maîtrisent. La troisième chose, il est demandé à nous tous d'accueillir le mois de Ramadan avec l'invocation, d'implorer Allah le Très Haut pour qu'il va nous prolonger la vie jusqu'à ce que le mois de Ramadan va nous trouver vivants. Oui, ça reste peut-être 3 jours. Mais parmi nous qui a la certitude que ces 3 jours nous trouvera étant vivant. Qui a la certitude? C'est pour cela que mon béni lui a invoqué. Le demandant au Soir à Ta'ala pour que le mois de Ramadan va nous trouver vivants et de nous aider si ces adorations et de la prière. Et cela était le comportement des saints serviteurs. Oui, il y avait des saints serviteurs. Ils vont passer 6 mois en train d'implorer Allah pour que Allah leur montre
le mois de Ramadan de cette année. Après, ils vont lui invoquer 6 mois pour que Allah accepte l'adoration qu'ils ont fait pendant le mois de Ramadan. Parmi les comportements, il est demandé d'accueillir le mois de Ramadan avec la décision ferme de bien adorer Allah pendant ce mois béni. Oui, il faut accueillir le mois de Ramadan avec la décision ferme. Tu ne sais jamais. Ça sera le dernier mois de Ramadan pour toi. Tu ne connais pas. Mais très fort, accueillir le mois de Ramadan avec la décision ferme de bien adorer Allah pendant ce mois béni. C'est pour cela qu'Allah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, a dit « Les actions ne valent que selon les intentions et à chacun selon son intention. » Parmi ces comportements, il est demandé d'accueillir le mois de Ramadan en donnant l'aide à nos frères qui attendent nos aides. Nos frères qui ne sont pas ici, oui, qui pensent, qui espèrent que leur frère va les envoyer l'argent, va les aider pendant le mois de Ramadan, il est demandé d'envoyer l'argent pour aider tes frères-là, pour qu'ils vont gêner le mois de Ramadan dans la tranquillité, pour qu'ils vont gêner le mois de Ramadan dans la tranquillité totale. Nous savons réellement que nous en train de traverser un moment difficile. Mais c'est tout dans notre langue. Koni savon la kabele min tribolo qui va vous en ébouler. Si le serpent sort, la canne qui se trouve dans ta main, tu la frappes avec. C'est pour cela qu'il est demandé. Oui, on est en train de traverser un moment difficile, mais de ne pas oublier tes frères. De les aider, de les aider selon tes moyens. Sache que lorsque tu vas aider tes frères, Allah aussi va t'aider. Et aussi tu vas gagner énorme récompense auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi les comportements, il est demandé d'accueillir le mois de Ramadan avec le remerciement. Avec le remerciement. De remercier Allah subhanahu wa ta'ala. Celui qui a fait qu'en somme, le mois de Ramadan t'a trouvé étant vivant dans la bonne santé. Tu peux jeûner, tu peux faire l'adoration. Il faut remercier Allah subhanahu wa ta'ala beaucoup. Mais il y a beaucoup de gens qui ont souhaité cela. Mais le destin a choisi une autre chose. Ils ne sont plus avec nous. C'est pour cela que nous implorons Allah le Très-Haut de nous demander de nous prolonger la vie. Jusqu'à le mois de Ramadan va nous trouver étant vivant en bonne santé. Aidez-nous faciliter ces jeûnes et ces adorations et de la prier. Parmi les comportements, il est demandé d'accueillir le mois de Ramadan avec le repentir sincère. Oui, oui. Il est demandé à chaque musulman de se repentir, de retourner vers Allah. Parce que la conséquence néfaste de l'adoration, des péchés, la conséquence néfaste des péchés peut empêcher de profiter dans le moment béni. Oui, celui qui commet les péchés, celui qui commet les interdictions, si le moment béni est béni, les péchés vont t'empêcher et profiter de l'homme. C'est pour ça qu'il y a une personne qui est venue, c'est Hassan al-Basri, de lui dire, avant de dormir, je vais préparer l'eau pour faire la mission.
vous serez réveillé dans la nuit de faire la prière nocturne. Mais lorsque je vais partir pour aller dormir, je vais dormir jusqu'à le lever du soleil. Je ne fais pas la prière nocturne. Hassan al-Basri lui a dit, et c'est le péché qui est en train de t'empêcher de faire la prière nocturne. Sur ce, je demande à nous tous, si on veut profiter réellement dans le monde de Ramadan, il est demandé à nous tous de se repentir, de retourner vers Allah. Chers frères musulmans, accueillez votre mois et préparez-vous pour l'adoration. Sachez que celui qui est heureux, la personne qui est heureuse, c'est la personne qui va profiter dans le moment béni en faisant l'adoration. Le malheureux, c'est la personne qui va sortir brûlée dans le moment béni. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de nous mettre parmi les gens qui vont profiter réellement dans le mois de Ramadan. Nous lui demandons de nous prolonger la vie jusqu'à le mois de Ramadan nous trouve vivants et de nous faciliter les jeûnes. Fa'inahu ni'ma al-mawla wa ni'ma an-nasir. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد اتقوا الله عباد الله واعلموا أن للصوم أركانا لا يصح الصوم إلا بها الله جعل le Seigneur de l'univers la paix et la bénédiction soit sur les messagers. Créez à la chef frère musulman, sachez que le jeûne à des prières. Le jeûne ne sera jamais agréé, accepté sans cette prière. Et le prier du jeûne sont trois. Le premier prier du jeûne, c'est l'intention. Parce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, les actions ne valent que selon les intentions, à chacun selon son intention. C'est pour cela qu'il est obligatoire sur le musulman de formuler l'intention du jeûne du mois de Ramadan dans la nuit avant l'apparition de l'aube. Il est obligatoire sur le musulman de formuler l'intention du jeûne dans la nuit avant l'apparition de l'aube. La mère des croyants Aïcha radiallahu anha, elle a dit que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: Man lam yubayyit as-siyama qabla tulu'i al-fajr fala siyama lah. Que celui qui n'a pas formulé l'intention du jeûne dans la nuit avant l'apparition de l'aube, que la personne n'est pas jeûne. Si on a dit l'intention, c'est quoi? C'est la décision ferme qui se trouve dans le cœur des musulmans pour faire une adoration. C'est ça qu'on appelle l'intention. Oui, toi musulman, la nuit, si tu as formulé l'intention, tu as la décision ferme, demain je vais jeûner. C'est ça qu'on appelle l'intention. Et dans le monde de Ramadan, le musulman peut prendre la décision ferme de jeûner tous les mois de Ramadan. Cela va lui suffire. Comme il peut renouveler l'intention chaque nuit. Comme aussi, il peut prendre aussi l'intention, une seule intention, de jeûner tous les mois de Ramadan. Mais lorsqu'il va prendre une seule intention de jeûner tous les mois de Ramadan, si l'intention a été interrompue à cause de la maladie, ou bien il a voyagé, il n'est pas gêné, le moment aussi il va reprendre le jeûne encore, il est obligatoire sur lui de renouveler l'intention. Voilà la première chose.
Le deuxième pilier du jeûne, c'est le temps. Le temps du jeûne commence dès l'apparition de l'aube au coucher du soleil. Oui, le jeûne commence dès l'apparition de l'aube. La clarté horizontale. Si cela a commencé de sortir seulement, le musulman doit se s'abstenir de ne pas manger et de ne pas boire. Aujourd'hui, Allah nous a facilité. Il y a des moyens pour connaître l'apparition de l'aube. Il y a des moyens. Allah nous a facilité cela aujourd'hui. À travers ces moyens modernes, le musulman peut se baser. À Libreville aujourd'hui, l'apparition de l'eau, c'est entre 5h05 et 6h07. C'est ça qui est l'apparition de l'eau à Libreville. Mais le musulman doit s'abstenir de ne pas manger, de ne pas boire avant l'apparition de l'eau. L'air aussi que nous avons dit, ça peut changer. La même que l'air de la prière des mages change, l'apparition de l'aube aussi change de la même manière. Aujourd'hui, nous avons dit 5h05. Après demain, ça peut changer. Avant la fin du mois de Ramadan, ça peut arriver jusqu'à 4h55. Ou bien 50 même, ça peut arriver. C'est pour cela que j'ai demandé à un musulman de bien préserver son jeûne, de le commencer dès l'apparition de l'eau. Le troisième pilier du jeûne, c'est de te s'abstenir contre toute chose qui peut annuler le jeûne. Oui, toute chose qui peut annuler le jeûne, il est demandé à un musulman de s'écarter. Les choses qui annulent le jeûne, c'est comme de manger, de boire, de mettre une chose dans ton corps, que cela remplace la nourriture et l'eau dans ton corps. La vomissement par exprès, le ventouse. Et lorsque la femme va observer la règle pour le menstruer, le rapport sexuel, lorsque le jeûneur va interrompre l'intention du jeûne et la masturbation. Voilà les choses qui annulent le jeûne. Lorsque le musulman observe le jeûne, il est obligatoire celui de s'écarter de ces choses-là. Mais lorsque le musulman fait l'une de ces choses-là, avant de qualifier que son jeûne est annulé, il y a trois conditions. Si ces trois conditions sont réunies, son jeûne sera annulé. Mais si ces conditions ne sont pas réunies, le jeûne sera valable. Il fait partie de ces conditions. Le musulman doit connaître que ces choses-là annulent le jeûne. Lorsqu'il boit, il sait réellement de consommer l'eau étant en jeûne, cela annule le jeûne. Mais s'il ne fait pas l'ignorance, parce qu'il est nouveau converti, son jeûne sera valable. La deuxième condition, il faut qu'il se rappelle qu'il est en jeûne. S'il a fait sa femme oublier, il a oublié de manger des bois, son jeûne sera toujours valable. Il faut qu'il le fasse volontairement. Il faut qu'il le fasse volontairement. Si on lui a poussé, s'il était contraint de le faire, son jeûne sera toujours valable. Voilà certaines règles du jeûne. Il est demandé au jeûneur de veiller sur cela, de ne pas les négliger. Il faut formuler l'intention du jeûne et l'intention du jeûne
C'est la décision qui se trouve dans ton cœur. Il faut respecter le temps et le temps commandé à l'apparition de l'eau au coucher du soleil. Il faut t'écarter de tout ce qui annule le Jésus. Ni de son qui rédoye, à ni l'un de son de la fête, qui était à Tito Mouna, soyez à la bateau de Itchessé, et bien à la bateau que vous avez couillé, et qu'à Bunia Bara Femmen Vlenier, et qu'à Paul Pelé de Bara Femmen, et ma chique qu'on fait barrer, et à Belle de l'Ignaïne. Et ma yaïne qu'on chique à moi, figa ton sort. Alors, vous faites un peu de l'aide. Ni même, vous faites un peu de l'aide. Qui chasse un peu de l'aide. Il va t'en sortir. Il va t'en sortir. Pour la somme, on a trop la flemme. Yala, et le son qu'on a mis noir. Femme, mais son y'a ni bâtien, et on y'a mis noir. En belle et bien, quand on y'a mis noir. Ni a y'a ni canyon. Et qui chasse les gabarres que ni aïe. Sungalon na tola fule ibalo nya be sala de obega ki makono kana yi na ko kana yi na ko ambela jere bando afo wati ka gole ko ka gole bi ko sebe me adama de i se koni e mi ede o ke jara ki ti ka ola ola ibalo ma ode me i se ko da mai rala ni ma mi kala ibalo ma ode me bagaye à la fin de la vie, je vais brader par son aller à la yola. Engagé tout gagné en cola, car son gagné à si, son gagné à des dogres, au lieu de tirer gagné, car faut s'y mettre son, au lieu de tirer gagné, car faut qu'on mette son rouge à la gélée. Engagé tout fagré, tu vois, tu là, son de la caranga et ramener qu'à bord au minimum, qu'à bord son chien ferme. Depuis fagré, qu'elle est, tu vois, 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 tu en un roman d'un cabo fait bella jelima, mimba ma soutien, à ma loi soit à la télévision, à la casse-moi aussi, à la carte-moi à l'île au bella jelima. Allahumma ba, Allahumma, inna nasa'aluka, an tubalighana shahra ramadan. Allahumma barik lana fi sha'banina, Allahumma barik lana fi sha'banina, wa ballighna ramadan, wa ballighna ramadan. Allahumma hamidana lana min azwajina. وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إن ساءت مستقرا ومقاما اللهم إنا نسألك في هذه البلدة قرارا وأمنا وسائر بلاد المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.